Табиғат, жер дүниенің жаңарып, жасанатын көктем мезгілінің ұлы мерекесі Наурыз құтты болсын. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Бәле жала жерге еніп, қайда барса жол болсын деп, Білге Тараз халықаралық ақыл-ойды дамыту орталығының бүлдіршіндері Тараз халқын 22 Наурыз ұлыстың ұлы күнімен өздерінің өнерлерімен құттықтай отырып, әр отбасына тыныштық, татулық, береке-бірлік бақыт тілейді. Наурыз құтты болсын!